Tekrardan merhaba. Ne yapacağız bu projemizde? Bir bahçe şöminesi yapacağız. İçinde ateş yakabilip kahvemizi içebileceğimiz, ısınabileceğimiz bir şömine yapacağız. Hurdalığımızdan bulduğumuz yine böyle profillerden hep birlikte. Evet, 4 ayağımızı istediğimiz ebatlarda kestik. 10 derecelik bir açı verdik ayaklara ve kaynağımızı yaptık. Kestiğimiz, açı verdiğimiz yerlere kaynağımızı yaptık ve şimdi de paslardan kaynak yaptığımız yerleri düzelteceğiz. Paslardan arındıracağız. Evet, 4 tane ayağımız bitti. Şimdi alt kenarları oluşturmak için 30 santim boyunda 4 adet profil keseceğiz. Ve şimdi saçla kaplama işine geçeceğiz. Evet, tek ayağımız bitti. Evet, şimdi yan kaplamalar için sacımızı keseceğiz.
Evet. Şöminemizin kaplaması bitti. Isının rahat çıkabilmesi için kenara delikler açacağız. Şöyle bir harflerden kalıp yaptık. Baş harflerimizden. Şimdi tekerlek yerimizi yapalım. Boya öncesi son temizliğimizi yapacağız. Evet, şimdi barbekümüzü boyama aşamasına geçtik. Ben ısıya dayanıklı boya tercih ettim. Sprey boya. Bakalım nasıl olacak.